Momenyete ng'a baito, ah, eh. Oche tunde baba ng'a eh, ah, eh. Teng'ake ritoke moigwe, ah, eh. Mochie omorigererie bono ase entunde ende tiga nkwariganie ase omoroberi bwe chingekero chi'omogusii buna botambe. Aiga nao togokwana amange, twarigereria amange anene naki ebinto biare gokorekana ase orogongo roito rwa Gusii. Buna omogusii omwanche omorigereria twabere togokwana amange na korigereria naki ebinto biare bigokorekana ase omoroberi bwe chingekero chi'omogusii. Aiga nao tokonyara gwesomia na korigereria amange. Rero iga nigo naikire ensemo eyemo ime y'omochie obosongo, ekero ngochia komena nabagaaka babwate obomanyi, ande akonyara gotomanyia amange igoro y'emeyega y'omogusii yarenge egokorwa chingaki chia kare, eyio togochia korigia ase rituko rigati y'emeyega eyio yabwate omong'uso gochia ase abange, ande ake emeyega eyio etari gokorekana goika chingaki chia bono. Tobwate goetera ensemo eria y'emtandao, ensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, naboigo ensemo eria ya YouTube, nabo goteba buna Ndizi TV News. Eritera ninche nkorokwa Vincent Onyancha, tiga ng'ariganie abageni tore nabarobwo ase rituko ria rero, abwo boigo babwate obomanyi, banyare gotosoemia amange Anene igoro y'emeyega. Ekiagera ki'emati tiga nchake nomogaka ore ang'e nasende, nabo ogoteba naki okorokwa aye ase omorigereria o Ndizi TV. Karibu sana. Mbuya mono omoraria ase amarieta ange korwa Alexander Mugabo Nyamote korwa Bomariba Igonga noo ndwete bono. Oyo ng'o ore Alexander? Igo igo onde oyo Nyamote, Nyamote o Nyakwama, Nyakwama o Kimonwa, Kimonwa omogabo, omogabo o Mariga, Mariga o Monchari, Monchari bwa omogusii. Eh. Karibu sana ande nimbwate nakanigwa ataraba omogaka, omogaka naro onsomia ekegusii. Nakanigwa otaraba omogaka. Konya nachakire gokoboria. Ehe. Ehe. Karibu sana. Inche nkorokwa omwalimu Obinna Nyambane, ise boke Nyambane ogenchabe, ogenchabe onyamaiko, nyamaiko obunde bunde ogetusi. Nabo tokoenda korwa agwo tochie goikera ase twarwete, ko nosoete ongoge. Bono, aye omomura oyo, Inche. ogakani tindaba mogaka, inche ninki? Isa mwerere. Aya, Eh. omoisa mwerere. Omoisa mwerere. Eh, igo tindi are. Eh, Igo tindi are. omoisa mwerere. Omoisa mwerere. Om- Omogaka nobwa emiaka ere enga bono ogoteba ekero ogoteba Omogaka nomogaka. Eh. noria chinguru chiaereire. Buna bono are very strong iga bono. Oyo strong are. Ekero ngoteba chinguru chiamoerire, igo ne chinguru chiaerire. Igo ne chinguru Omoisa mwerere Ehe. nekero kwarure obosae Ehe. kwa gwatonire obwate abanto bono ki obwate abanto tokoenda segi tokobwati ng'ombe abasae nabwo abamura babwate chinguru bakogenda esegi bakobwati chio Chiombe. lakini ki kwabeire omoisa mwere gwaisire koba omogaka Gwaisire koba omogaka. gokorwa obogaka togateba inki okoba Okoba omotindee. Omotindee gokorwa omotindee Naki bono are korokwa oria bw'omonto. Ekeende. Yaani oria okoenigwa korwa isiko. Oria okoenigwa korwa isiko otari kwenyara kogenda Ere nyomba. akoimokigwa oirwe nyomba osokigwe okora ki kera egento nagoeta goeta. Eh, Omonto rero tware gokwanera tokorigereria igoro emeyega. ye emeyega. Emeyega neye yakorwa ase omogusii yabwate omong'uso ande ake taiyo. Gati Ritang'ani y'emeyega neye. ritang'ani ekero ogototebia emeyega, omoyega ninki? Omogaka. Omoyega, omoyega niki? Eh, ekiagera togochaka gokwanera emeyega, tochake gokwana ebire emeyega ime totamanyeti nki omoyega. Omoyega ninki? Eh, aye ng'aki onyomanyete aye, aye buna omoraria. Omoyega ase omonwa bw'ekenyamorero omanyete ne ceremony, abwo nase omonwa bw'ekenyamorero. Eh, lakini ase Eceremony, egento ekegusii. kiare kogokerwa, egento giacha amo. Egento. Aye omogaka ng'aki toratebe omoyega? Omomura onyorokire egento. Omoyega na engaki, engaki mogokora ebinto buna bono totebe ng'a Ebinto ebi biya gose ebibe? ebi- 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 nabo mogokora na omoyega bwa ebinto ebibe, nabo mogokora omoyega bwe bwo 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 bwa omonto maybe osirire, nabo mogokora omoyega bwe bwe bwa egento ki moigwete Omoyega buya. ninki? Omoyega ne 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 engaki mogokora ebinto. Ntegerere, ekero mogocha amo ekemwanyabanto, Ee. more eamate, more abairi, motagete ng'a bono omwana oiboirwe minto, eh? Ekero omwana aiboirwe, goika aegwe erieta, ebinto mbire mogokora. Bibwate ching'encho chiaye chi'ogokorwa, bibangire, bikobangwa nabagaaka na abang'ina, biamanya gokoa ensemo yao y'ogokoreria gose y'obokoreri ase ching'encho echio. Ekero chikoretwa chiabekwa amo. Chiamanya kobwatia nendagera eriegwe ororo, naende Nere endagera omoyega. ki ekoriegwa ororo, naende ning'o okoyeria, ebwate ching'encho chia chiaye. Nonya nokorosigwa kw'endagera eyio nkobwate ching'e eng'encho ekorosigwa. Onye totebe ng'a nomwana oiboirwe, eh, enchera aiborwa, oyo omoiboria, eh, ase omoibori oria oibora, na kera egento gekogenda nabiro nabirobio, mbaroo bagocha koretwa b'eamate basoenanigwe ime, mbaroo bakoiririata, mbaroo bakoreta amaru, mbaroo bakoreta obokima bw'obori, mbaroo bakoreta mba mbaroo bakoreta abana bande, mbaroo bakoreta erieta. Ekero abanto aba bagocha amo, oh, kwegokia igoro y'omwana oyo oiboretwe, oyio nomoyega. Omoyega okorwa. Oyio nomoyega ogokorwa. Omoyega ogokorwa igoro ye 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 Y'omwana oiborwa. y'omwana oyio oiborwa. Ekero omwana oyo aikire chingaki gete, eh, bono tari mosamba mwaye, bono okinire omerire amaino, bono oikire buna ngochia are ko ko korwa abe omonto. Aegwe erieta. Aa, oirwe erieta obeire omonto. Erieta gaetwe kare. Okinire. Bono nko nko goika achake koba omonto, yaani ekero agochaka koba omonto omonene, eh, obwana borwa omo omotwe, ngoetigwa are chinyangi gete. Chinyangi echi mbareo bakobanga, bamaete na ensemo eye nyarebe ogokora eke, ense ekero bonsi pi bachire amo, bamanya goteba ng'a egento eke kegocha gochaka iga, twensi pi toto totoke. Totoko. Ki bare amo, bonsi pi bare amo, barosie omonto oyo abe omonto, oyio nomoyega. Oyio nomoyega. Naki kwarokia egesongo celebrations. Lakini ekero ogokwana na celebrations iga iga ng'ana na ogocelebrate, ogocelebrate inche nkoigwa buna nokwegokia. Inki moyega tari ng'a nokwegokia. Omogoko ogocha ime y'omoyega, tari omoyega okoreta omogoko. Ntoigwanaine gose? Ninkobwatete omogaka obino. Eh, ne ching'encho chiaito chiabwate emeyega emenge, echiabwate omoyega bw'okoiborwa na koegwa erieta, chiabwate omoyega bw'okwaroka na gosoigwa chinyangi, chiabwate omoyega bw'ogokwa na gotindekwa, emeyega eye y'ekemwanyabanto. Eh, obogima bw'omonto obwe obwarosiri bobwate eng'encho, kera omonto amaete na nabo togokina iga tokuga, tari ebinto mwaretire mwaochogananiri, mwasariri, bono mobwate ebiyega ebiyega bitabwati bitabwati mochoko Bitabwati mochoko na botabwati bitiebangeti naende bitabwati ng'encho ng'a ng'a naiboretwe rituko ria rero so what? Omoyega bw'omogusii Oyo tari moyega? Igo kware ko Oyo celebrate nobw'egesongo. once. Oyo na my birthday is today. Oyo Happy nobw'egesongo. birthday to you. Eki negesongo. Oyo nobw'egesongo. Oyo Ng'onya go nomoyega celebrate bw'egesongo. kera omwaka. How? Yaani okoiborwa kera omwaka. Igo okoiborwa kera Nkoiborwa ore omwaka. kera omwaka. Kansa rituko ri'okoiborwa riaka. Igo riarenge erimo ase obogima bwao nari tware gotwara omoyega oo riria agake. After that kina omoyega onde toganyete nekero okwaroka. Gekonya tokwaroka kabere. Tokoiborwa kabere. Tokoiborwa kabere. Tokwaroka kabere. Naende togoku kabere. Togoku kabere. Naende tokonyuomwa kabere. Ebi mokonya koirora na omonto nakwete mwanya gotwara ng'a makumbusho. That is not Omogusii cultural. tabwate makumbusho. Yaya. Binto ebi ntwabwate. Omogusii iga abwate engaki y'okomoenia, engaki y'okomotindeka. Kigwatindekwa abanto banya gochaka bakorera mpaka bakora pi kwebwa kwanya kobe kwaba ekerecha. Kwarokwa. Mbarugete konya nase tari kigete buna omotienyi buna rero Ah, nari ya, yakwete ya, ya. tiga togende makumbusho. Yaya. Makumbusho kare tarenge oo. Makumbusho ndero ndero togocha koinyora mwa tokonya gocha chimbera twasabera omonto embera ng'a bono ng'a Okwete nyarebe bwebi. okwete obwebetwe bono Binto ng'a ng'a biri mbibwati meyega ase ensemo y'omogusii. Omoyega ori koba rimo ase obogima bwao, eamate yonsi pi yacha, aba abairi bonsi pi bakora ki? Bacha. Igo nagotebirie igoro y'omoyega bw'ekegusii, yaya. Monche omorigere bono, buna oigwete igo twasangire amo naye togente komorekera igoro y'emeyega y'omogusi. Omonche omorigere eng'ana neye yabire kegochanda abange sana, makumbusho. Omonto ngosira are, egasi tari ekina sitaki buna tari togende onyarebe makumbusho. Igo buna omogaka obino ase omoisamuerero obino agototebia buna makumbusho ase omogusii ase chimbwa. chingekero chinsoni chi'omogusii, Ebinto ebi mbiarenge ororo. Gati y'emeyega yare gokorwa ase omogusii nereria eye, omogaka. Emeyega nemenge yare gokorwa, buna twateba eyio yokoiborwa, yokwaroka, yokonyuoma, ekero omonto bokonyuoma engaki oyo yarenge esherehe enene sana gochia koyia omosubati, Yokobekerwa egutu y'oborai. Egutu y'oborai, ekogera egutu eyio, okwanyebekerwa rimo, naende tori konyebekerwa, omanye goyia igo oerete. Omoyega oyio oerire, naende tori go naende naende engaki ende nere obino oratebe ng'aki ng'a naende gose ng'a omogambi oyo, gose na omotureti omonene obekeirwe, naende ngocha kobekerwa are, eyio igo yaera ng'a nabekeretwe egutwa. Amang'ana ayio akaera. Amago amang'ana ayio akaera. Bono nabo obekete omanyete ng'a yarebe nabekeretwe egutwa, na omogambi are, igo kwa kwa twakora igo. Onye na echinyangi. Chinyangi koyakorirwe, eyio nenyangi yakorwa, abagusia egetinga kiabekwa, na egetinga ekio egegocha korusigwa, nkeri gocha koirorwa, gekogera onye nomonto osira, onye nomogaka osira, egetinga ebi biakobekwa, kianachwa ekemo kiaba ng'a bono, omogaka gasirire, omong'ina bere abwo, omong'ina osikwa ng'a enyangi yaye nyakorete ki? Nyaerete. Bono naki eki, bono ki kiatigara koba igo, enyangi omoyega oyio, na omoyega onde obino. Omoyega onde nekero gwakure, abanto abairi bagocha amo, kobwatiana inki giagoita naende naki gwakwa, emeyega nabo yare korosigwa ase ogokwa ogokwa kwao, naende ogokwa kwao ndimo, naende nkori tori gocha gokwa kabere. Igo bono omoyega orosigwe orete abanto bamino amo, na omoyega oyo bwokoreta abanto amo na gwakwete, nkobwatiere nomogaka kwarenge ekero ogokwa. Na omosae kwarenge ekero ogokwa, naende ekero ogokwa ng'ai ogotindekwa? Eh? Abwo nao nare gocha. Mhm. Ee, ng'ai ogotindekwa? Emeyega imbori ki ekonyenywa? Imaru ki amaru agocha ko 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 go- gokobia omochie konyorosia? Ng'ai ing'o okorosia ritang'ani? Ng'aki akoretwa? Ing'o okonyanywa? Yaani ebinto biebangete biechogete. Gekogera ase emeyega emenge twarorire tokoiguna mpaka omogusia are gotwara amarwa. Ande onsi ndoche ngokwana more amarwa arosigwe ase omoyega, emeyega emenge y'omogusii. Ekio ekio nakio kiarenge ekemanyererio ki'omogusii. Ase emeyega. Ase emeyega. Ng'a ngaki ende teiyo, nonye nonye endagera eyio yarenge obokima bwarenge oo, nomanyete kare na obokima bwarenge buna obwe chi obw'obori, omanyete chibando chiacha chigocha magega, magega iga kabisa, na obori obo bwagasirwe na orogena, mpaka mpaka omong'ina agosia, mpaka oisania. Abageni bagocha koria, obwo nabwo bwarenge negento kiarenge oo ne chinyeni, chinsaga, rinogu. Ekero chinsaga ne rinogu riaande riaigwa abageni, abagaka buna abwo ne eke ekemunu kabisa ekenene obokima, abagaka bagoteba ng'a kai, mosubati onyare botwandaraire ekegeni ekiya sana. Baria, naende ekegeni eke nkware konyora gose bana bake bagocha oo, abagaka mbare bare gochorwa, ng'a abagaka aba nabwo bagocha ba bakore ki? Bakorere omo bakore omoyega oyo. Na abagaka aba batebire ng'a omoyega oyo mbuya kiang'u. Na amaruga agocha, aba bana na abang'ina mbare koba oo, na abagaka aba bare gosesenia amarwa bakobeka chinguru bateba ng'a to, gento eke Nonya nomwana oyo agende buya, akine buya, omwana oyo asesenigwe, abagaka nabo bakomosesenia. Ng'a nigo ogoteba ng'a egento bare goseseneria namarwa, amarwa aya naro are kogera omonto okora ki? Osesenigwa. Nabo nabo bare kera engaki nonye nonye ne nonye ne chinyangi, chinyangi echi chia chiogoteba ng'a ng'a nyarebe onyuomire, ekero bare gocha amorentire. Omogaka iga are kobeka amarwa amaru monwa, obasiarere ng'a pu, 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 mokine, mokine monge risameta mosarare ekiang'u. Bono Igo nkobasesenia are. Igo nkobasesenia are, ekero akobasiarera igo nkobasesenia are. Bono mpaka. Amarwa are gotumeka gose namabere, bobina? Ekero nko bionsi. Bionsi, bionsi. Ekero nkorigereria igoro y'omogusii na obong'aini bwaye ase ogosika obogima, naroche ensemo amarwa akorosia omonto. Enchera nere amarwa are kwororobia chinkwana ase abanto kibakoenana bakoererana amang'ana. Na abagaka mbarengeo bare korendana tonywa etani ekiagera ntabichu, gokonywa etani ntabichu akagera ngaita ominto komambia ngeitia ko. Tatageti oike agwo, na banto bake bataraika miaka gete mbare koegwa ibaga bakune maru. Abang'ina mbaroo bare konywa omogaka. Bare Abang'ina gotaerwa. mbaroo bare gotaerwa baegwe na egesanda gochia ensemo, na abang'ina aba mbari b'oboraai. Oboraai in the essence ng'a bang'ina mbare gotigwa pi korwa ase abagaka, ekiagera ebinto mbire abang'ina bamanyete eh, bi bi abagaka bako bagoitona bamanyana barabwo eh, ekiagera abang'ina nabwo bamenyete na abanto mono kobua abagaka. Timanyeti gose noigwete. Nkoigwete. Igo bono korigereria amarwa ase emeyega, amarwa buna ecomponent, iga ngokwanera egesongo nario oraigwe, buna ecomponent eh, in a celebration, iga abwate eng'encho yaye enene, ekiagera buna omogaka oyo agotebia, amarwa are gotumeka gobless abanto, Gosesenia. gosesenia. Eh, gosesenia. Amarwa ngotumeka are buna ekemanyererio ki'omogoko gose ekemanyererio ki'obororo ase omogu Ase ase omogusii. omogusii. Igo nkobwatia yare na ingaki ki y'amarwa aya ako akoretwa, naende ng'a ore konyarosia, naende naki are korosigwa. Ekiagera amaru tari na iga arenge amaru tu buna aya achire bono akorwa ande onsi, yaya, nabwate ching'encho akorosigwa ase omoyega gete. Ekiagera amaru naro are gotumeka in a Yaani amaru iga are very philosophical ase omogusii. Eh, philosophy yaani ase ching'encho na obomenyi chi'omogusii, amaru iga abwate enchera enene sana Ase omogusii. ase omogusii. Ebing'wanso goika amaru abo. Ha? Ebing'wanso inwe omoyega. Ii. Eh, ekeng'wanso ekero mokora ekeng'wanso tomokorangeria abanto bamino, Gose goika mwaikaransa, morangerani, na kende mwaikaransa. gionsi mokorangerani nomoyega. Oyio nomoyega mokorangerani ng'a ntobwate Tochi omoyega gokora iga, gento. tochi gokora gento gete. Kwamanya goteba buna ekero ogokora gento gete, na abamino bono, Bono ya- igo ogo- igo ogogechoka iga. Eke nakio ogokora iga, amarwa aya atoke, aye omogaka gete. Ogocha koegwa atoseseni, amabere aya atoke ay'omong'ina gete, ogocha koegwa atoseseni. Ebi bionsi pi biabwate omochoko, nkware koagananigwa iga buna ee, yaya. Naki togoteba ng'a nonya nekero okorigia nonya na eserekari ekero yare korosigwa, Ekero obosongo obo bwachete, bogasoa ime, mbainyorete na in culture, goika amarwa akore ki? Goika amarwa abo. Igo mbamaete na in culture of all peoples, abe omogere, abe omoikoyo, abe omonandi, abe omosigisi, abe omokuria, abe omogusii. Nonyigwete? Aba bonsi pi, ekero ebing'wanso biabo biarenge, ekero emeyega yabo yarenge, amaru naro. Igo Goika amaru siri baragere, baso. baragere bakore, Eh, ekero amaru baragere bakorire, nayakera omonto. eke- ekero bagokora bono, gekoba ng'a bono abaka bagaka aba, Ekina keria kiaerire. kiaerire, bono Eh, abagaka reta. aba babekere, Tama. babekere amaru iga iga, ba- ba- baite omoino batebe ng'a twakorire. Goika mokore ekina keria amarwa amanye gocha. Eh, amarwa amanye gocha. Ehe. Nonya mbono iga. Omoyega goika oere. Nonya mbono iga, nonya mbono iga oyo omoyega oyo tokabwate oyo, nkogenda bare koragera, mbare koragera bakore oka, goika onyore, goika onyore ekwende yachire aria, Goika egoteba ng'a bakorere chiasi, ebiru. chiasi ngocha ere, chiasi eye negokora ki? Egosesenia ng'a bono twakorire. Chiasi. Nonya ne chibirthday echi chiao, echi ogotwara naende kwaiboretwe bono okonya koinyora naende kwaiboretwe. Eh, eh. Mori gotwara abanto mogokora iga mwasiarerana, Eh. gose nonya ne chinyangi echi chiaino chia bono. Ekero chinyangi chiakorekana. Eh, bono chia- Mori gokora Nkokora egento- ne wine, iga bakora ba- basia Eh, gochia. ari na amaru. Eh. Okay, bago- baise koba ng'a maru monyatageti, nkonyora oyo nonya esoda egocha oo. Bono esoda inwe bono ekia rero, bono nokonyora ng'a ki, toe chisoda echi to- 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 towind up enyangi eye yaito. Ari na amaru. Amaru abwate a- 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 ase emeyega, amaru are koreta abanto amo. Oh, aba ababeka baigwana, yaani no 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 egento mokoria amo mwasanga, eh bono. Nobosangi omaete nabwo bwarenge omonto. Naende buna bono kare chinkoro nchiarenge oo, chinkoro echi igo nonye mwarenge ababisa, ekero kwasibire iga kwaereirie oyo, naende kwateba ng'a noimoe asibe. Bono omo Mwasibe. bono mogosibera na amato aria onsi pi, monto taiyo ore gotinyia, geteba ng'a twensi nabamo, tiga tonywe, bono mwanywa amo. Ekero mwanyure amo igo mwachire akore, mwachire amo bono more enyomba ekwerende eyemo, Orombe oromo. orombe oromo. Eh. Omonche omorikire bono buna gatogosanga amo naintwe tonya korigereria igoro y'emeyega y'omogusii yare gokorwa, naende ande ake naki yare gokorwa nomoigo oria batosemire gotebia buna ekero abanto bare koumerana amo, ekero omogusii are koumerana amo baisaransa batware enogo yabo ase oboamo, Eyio nemeyega ekonyara gekorwa. Igo kende gionsi kiare gokorwa ase oboamo, abanto koumerana ase omogusii. Igo bono omwanchi omorigereria tagoteba buna eyio nemeyega yarenge gokorwa. Obino omonto nagokoboria ng'a nkonyarekana ere ekero abanto bakoroberia igoro y'ogocha koroba omochie gete, oyio nomoyega baroberia. Yaya, okoroba negento ekiao pi. Igo noigwete omwana oyo, okoroba. Teba mpaka baisaranse omanyete bakwane. Okoroba Teba abanto bagocha amo. nebinto bitare kwanekerwa. Binto bitare kwanekerwa mbiare kogenda na meyega. Aya, ebi nebiansoni naende nebiabobisi. Ebiansoni Nokoroba nabanto naende abake. nebiabobisi. Nokoroba kwarenge ase abanto abake mono. Bechinsoni, Bansoni, bande baria babwate bansoni mbare amasikani. gocha ime, bare koba Tari onde abake bwensi sana, ore gocha. bakegokia Naende bang'a mbare koba bange. Renta bamura bamwabo, renta bamura Babere. bamwabo na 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 baibori Gose bamwabo batatu. babere iga. Kebe ng'aki bono gatwaikire aa bono ng'aki togokora. Bono aba na abande mbare batari gochi komanya ng'a nki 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 mware gokora, kegenderete. nki nki mware gokora. Ekio kere ki'obobisi Koroba ake. nkwabwate moyega. Moyega. Naende boria erinde. Eri nario obwate omochando omonene ase abange. Omonche omorikire naki tonyosanga naye nkoirana tore ase entunda ya kabere, tonyare korigereria gati y'emeino, gati y'amatera, gati ye chingero, gati amang'ana aria are gokwanwa ane na ensemo y'amatera, emeino, ase emeyega ao aa. Togocha ase entunda ya kabere omonche omorigereria, ere togochia gokwana. Genda tobwate gotera ensemo eria y'emetandao, ensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, nabo ensemo eria ya YouTube omonche omorigereria, erio bonyare gosanga na gokwana amo naye. Togende omotumo okomoke tokende ase entunda ya kabere omonche omorigereria, Tochie gokwana na korigereria igoro y'amatera y'emeino ane ase emeyega yare gokorekana ase omogusi Tosuka. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omobogani o Camel Park nomobogani omonene ase orogonko rwa Nyanza ya Irianyi ogotoka ensemo ya Kiogoro ekaunti ya Kisii. Nigo tokorwa obokoreri bw'ebirengo bia igoro mono ase tobwate restaurant eyio ekoonia chindagera ao ao boigo chindagera chi'ekegusii ase tobwate buna engoko y'ekienyeji, enyama ensambe egati y'echinde ase amagori ao ao. Ase ensemo ya baria bakwegokia, ntobwate ebinyugwa bie ching'encho ao ao buna chibia, amaache ye chichuba, na ebinde ebinge. Ntobwate chinyomba chi'oboraro chiria chia regular naboigo executive. Ntobwate boigo ase abana bakogosoreria, eswimming pool y'abana naboigo ey'abanto abanene nero. Ase baria baganetie koumerana erio gokora emesangererekano, ntobwate conference halls. Nigo twachakire museum ase tobegete ebinto ebikoro ebio biagatumekire chingaki chia kare. Twaretire boigo ching'iti chi'orosana, buna chitotois, chimamba, egati y'echinde. Tochandeka ase okwegeka egari yao gekogera ntobwate ribaga risaine, evani y'okobogoria abageni, na kobataaria ase chigame reserve ime y'orogongo rwa Nyanza, naboigo isiko ya Nyanza nero ntobwate. Ensemo y'ogokora emeyega ao ao buna ey'okoiborwa gose birthdays boigo ntobwate. Ase amange tarera ewebsite yaito www.camelpark.com gose twakere esimi goetera ase enamba enoti isano na ibere eyemo inye isato isano na isato isano na emo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isato inye. isato isano na isato, isano na emo, isano, kianda inye, gose enoti isano na ibere, isano, isano na emo, isano na ibere mara gatano, inye. Camel Park, omobogani ogokoretera obokoreri bw'ebirengo bie chinse chi'amaiko ase obwororo kegima. Kobwatekana noboonia bwaito bw'egeka egetambe ase ensemo y'ebinto bi'ogotumeka esitima, nigo yaenekigwe buna nigo okobinyora ime y'eduka eyemo ya Light Tower ase rigori ria nse na ase oboamo. Nigo tobwate chitaya buna coloured lead light, ebirobu bia fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntobwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets, na insulator switches, ne chisocket chie ching'encho chionsi. Boigo ntobwate chi ceiling fitting, chicable ao ao, meter boxes, switch boxes, chifuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngosupply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii ne chinsemo chietanaine. Nabo gototarera ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari. Gose otwakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere eyemo, inye mara kabere, enoti isano nemo, enoti isano nemo, gose enoti isano na ibere, inye enoti isano nemo isano na isato, isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one stop shop for lighting and electrical fittings. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'eng'uko. Omonche omorigereri bono naende ase entunda ya kabere toirane ase omorwori bwe chingekero chi'omogusi ekero tonyara gosangana korigereria amange. Aa nekero togokwana igoro y'emeyega yare gokorekana ase omogusi naki berobereti naki bare gwechoka nikonyara goikerania emeyega yonsi yare gokorekana. Korende ase emeyega eye noyo yare gokorekana mbabwate ebinto bare gokora ebing'ao kando nemeyega abanto aba ngotera barenge abanto aba mbabwate chisimborere abanto aba mbabwate emeino chingero nchire chiare kobugigwa ase ense emeyega y'emeino Anene ase omogusi. Bono mwanche more ase entunde ya kabere, igo togochia korigereria amange na gokwana. Aye Finisi, Yeah. igwetera kando nemeyega. Ense. Naende omoyega oche omoyega naende noro naende gaki okoba kando na omoyega. Ime y'emeyega. Ime y'emeyega. Eh, omogaka obino. Eh, ase emeyega yare gokorekana, ntwabate ebinto binde biare gokorekana ororo. Eh, iga Mwabwata ekobwati omoyega noyoki orenge. Ehe. Onye noyio bw'okoiborwa kw'omwana, Ehe. mwanyabanto nabwate enchera akoenekia eki aigwete ng'a ng'aki akogekwana gose naki akogeteba. Mbire otare konyara gokwana nomonwe gose goteba kwanyora kwabiterire. Ogotera nokobwatania amang'ana bwango bwango. Okobwatania amang'ana. Erinde eh, imbeka ekinyigwete eh, Omogoko oigwe buna nyigwete. omogoko obwate. Omogoko mbwate gose obororo mbwate lakini mbobeke ase ogochura eh, yaani ase Kobeka ase eriogi ase eriogi riogotera. Eh, ekero abagaka barire egento baigure buya ba a- okobwatania amang'ana abwate wisdom yaani abwate esemi endito eria atari konyara konya gokorutera, onyabwatanie onya onyabeke ase omoino, emeino yarenge y'abagaaka. Onyigwete? Y'abagaaka. Ee. Amatera Ogotera amatera na abang'ina. netero na abang'ina na abana. Nabo bare gotera. Na obosae obo. Nonyigwete? Emeino neyabaga? Y'abagaaka. Engero, ekero ekero ogocha gotoka ase engero, engero negento kiabeire boire boire boire. Kiabeire engo nairoreirwe nairoreirwe nairoreirwe. Inche nabeire engero mokonya gotara. Igo ng'a kwaigwekanire kwaigwekanire ase mbarakane. Egesongo ebinto na chingero bigotoka ase poetry. Egento kiabere gekoigwekana rioka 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 rioka. Kiaba engero. Lakini enchera ogogekwana gochia ase abande gose egento enchera okogesokia eh, nabo oranyore tori konyora abanto bakwomana Sana. Eh, okwomana nkobwati enchera yaye. Bono na omogoko nobwate enche Enchera yaye. enchera yaye. Na ekero omonto akure, enchera nere omonto ako akorera. Ebi bionsi mbiabwate enchera ogotera, enchera okorusia amang'ana korwa omonwa oyo. Onye nomwana oiborwe, kwaigwa omong'ina o- a- naende ekero omo- ogotera, ogotera gogotwara amang'ana are ime agokwanera ching'encho chiaito na obomenyi bwe Bwaito. bwaito, na ekinyigwe na ekinyigwete. Kebe ekiya gose ekibe. Ee. Ekero omwana aiboirwe okona ekiomogoko. Oko nomwana ogatoire. Omwana otoire. Omwana otoire. Ekiomogoko. Nomwana ogatoire. Ekiomogoko nomwana ogetoire. Ogetoire. Ekiomogoko. Chinsa echio. Nomwana ogetoire. Ogetoire bono iga. Nosabieni tokobirwa ko nomwana obitoire nosabubikoi tokobirwa ko nomwana obetoire mosambe keiririato buna oyoreire nyamesenyente nyamaenenia nyamaereria nkobwatiere ng'ai kwarwa so oy- twakwaneire omogoko yani it summarizes the community and your behaviors angokwana egesongo ase nonyuma Tari inche bieka nonya omorigereria aigwe. Aya. Eh, toburukanie. Enchera nere okonyora omonto arenge omogoko. Omogoko noyo otatageti korwa Otari ebinto korwa. biaye. Lakini ekero omwana ase abagusii aiboirwe, ekero tobwate omoyega oyo, goika togokwani, goika otokwani, goika tokore eki togokora ase emeyega ye yende. Naki okoigwena, igo nonya kwarenge omogoko, chinko tori koa abanto, bono goika Goika chitoke chi bono endagera erosigwe. Eh, ching'eni tori korwa, lakini bono ching'eni goika chitoke. Kera egento keria okagete na togo ntogoshare, ntogosanga naye, lakini ekero kie omoyega ore bwoo, goika tokore ki? Tosange. Iga amatera nkobwatia arenge ne ching'encho chio chi'omonto. Kioigwete ogotera buna okwo aye oigwete nori nomonto? Buna bono Abino, engaki eyio nyomba, abang'ina nabo bare, omanyete mogaka tare gotoka nyomba ekero omwa- ekero omwana bono abagaka obaikaransete isiko, omogaka otire otebire abagaka bamwabo ng'aki, ote otega iga omo omwana otokire aa, bono obaikaransete aa. Bono abang'ina abakonya koireta, nabo bakonya gotera ng'a ki omwana nomoko omoga abagaka bamagoteba ng'aki, noigwete aye. Rora, rora gose gento keroho tata torie. Bono, bono nomogaka obo otari gokana, bono agoteba ng'a kai, aye onyarebe, onyarebe egento nkiarengeo, intwe buna bono echango eye amarwa. Omanyete bono abagaka aba egento batagete tari bokima obwo. Amarwa. Oti na amarwa batagete banyore naboro Batere. batere. Batebanie. Batebanie ng'aki, aye tata gwakorire buya. Ekero okoigwa omogaka agoteba ng'a. Egetinginyi ekeng'aini kerigie oboundi kiagache, kerigie oboundi kiagache, embura egotwa gesoe mwaye. Inki omogaka oyo naende nomogaka negetinginyi amineti? Oti nomonto oyo omong'aini. Omonto omong'aini. Iga ekero more emeyega, oyo iga agotebia oyonde na iga ng'aki bono twacha, iga nonyarebe. Aye mbwagachete bwo? Norendete abanto bao. Ochakire komokongora bono korwa ensemo. Ee, igo oyomo nare aa Otaragacha. otari oterendeti, mbari kogotebi yaya, igo bigwetere Okoigwa ogotera emeino. kogotera egetinginyi ekeng'aini. Bigwetere emeino. Bono omoino obwo nochicha, na aye onye kwarenge tori morebi, tori nomonto okorengereria, nabo okorengereria ng'a kai, Inki, ekero okorwa ase amarwa, eh, goika bwebori na ebinto biria biare gokwanwa, ninche. Ekero okorua ase omoyega ase abagaaka batere gose kende giakwanirwe, goika bwebori na oria ore korabarwa, ninche. Ekiagera buna oyo oyo otete na egetinginyi ekeng'aini, igo is a praise song. Nkwe nkwegokia are, yaani nko ngoteba are responsibility ya omosacha omuya. Akorete, akorire. Oria bono bwe defend nabo agocha korwa mono nere atumie enyoni, nere atebe ng'a obong'aini bwa egesibi tibonga bong'aini bwa nyoni ende, tibonga bong'aini bwa nyoni ende, egesibi kenywe emete emekendu. Nere bono bwe defend enchera ngokora ebiane tari ero naye ogo ogokora. Lakini noroche egesibi ase gekonywa, kwanya korora ase egesibi buna gekogenda giachia konywa. Bono nere nere nonya Nere ogotebia nabwate egetinginyi obong'aini. ekeng'aini keria Eh. ki'oboindi kiagasoe mwaye, nere Nere namaete nabwate enchera obong'a- amenyete, nere nere nabwate omoiraneria obong'aini bwaye. eh? Nere nabwate obong'a Obong'aini bwaye. Ntoigwanaine lakini igo ase emeyega kobwatia moyega ki igo ore kogenda namate Namate. namatera aye. Ngotwara tore emeyega y'ense yaito. Amatera aya akorosigwa akogenda ne Nomoyega oyio. Aya mwacha mokaroka patriotic so Patriotic songs. songs. Ekero omogusii omonto are konywoma Naipenda Kenya. Eeh, ekero omogusii omonto are konywoma noroche nkoigwa ng'a erigereria emeyega gete Rigereria. Erigereria. Nsaria morore, nsaria negetunu kere bonchari. Noyo ogoteba rigereria iga ateneine ema Emanga. Ekero akorigereria igo, inki oroche ing'encho yaye nereri? Eye nemeyega. Nonyigwete? Rigereria are. Momura omuya anywome bwango, anywe amache esarure. Amache sarure. Amache sarure, yaani amache amarabu Amaya, amaya. amaya. Amache amakenunuku. Amakenunuku amaya. Omanyete ekero ogoteba esarure, esarure omanyete tokomanya ng'a amache ki ayio. Moiseke omuya anywe omoseito, anywe mache sarure. Ninki kiagera anywe omu bwango, anywe mache sarure, buya bwaye anywe omu. Yaani igo oyo nomoye oyo okorire ki? Ochire, tiga anywe omu bwango ekiara y'obuya bwa Oyobuya bwaye. mogotiga ngosarigwa are. Kera ogotera nkobwate eng'encho ase omoyega. Nonya aya ayande achicha ng'ora buna sweet banana. Sweet banana Getenga agochete ase keritoke. omoyega bw'enya Bw'enyangi. bw'enyangi. Sweet, sweet Ekero omosongo banana. areta sweet banana mogusii tatwara rieta akoroka sweet banana agatera esweet banana. Getenga keritoke. Ee, kiare koretwa bono ase eng'encho giacha kere special, gekoretwa chinyangi. Sweet, sweet, sweet banana, egetenga kie ritoke, sweet, sweet banana, egetenga kie ritoke. Omwanchi ekero okogenda, ondangerie ngokobe, omwanchi, noroche? Ebabarera, ebabarera aye omwana one, ebabarera, ebabarera aye omwana one, etatateba, etatateba, reta chiombe. Goika emeaning ebo ase ogotera kwo omoyegete. Ko sweet sweet banana, egetenga kie ritoke, yaani omanyete ogotera ogotereire enyangi, egekobo. Ebikobo Egekobo. biasira mbwe. Ebikobo rero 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 timbosonga tokonywomanera. Meyega Abamura- teiyo. Meyega Meyega teiyo. teiyo. Oche kwanyora omomura nabwate omo- omo- obo ng'a naende Meyega naende ya omwana abairi naro. tekoreti ki? Teiyo. Nonya mo- nonya nonya ng'ina tamanyeti esa es- ase omwana oyo arusetigwe, nonye nore ase omwana arusetigwe, tamanyeti ase omwana agachiete. Mwabunire Bono ching'encho, noba nobarabwo. mwabunire chingako, mwabunire ching'encho, mwabunire oboroso. bw'emeyega y'omogusii, bono meyega eye teri kororekana. Iga ekororekana korwa are. Ekero okora chinyangi chigokorwa amatuko aya, eye aba oyio nomoyega bw'enyangi, abanto bagocha, lakini bagokora ekegusii korwa are, bataka obokano korwa are, bataka ogotera korwa are. Obomo boria na obwansu boria bw'omoyega bw'enkoro. Mboiyo mogaka, biasirire. Biasirire buna bono ekero okerigereria enyuomo ya rero, enyuomo ya rero bono getantanete, kwanyora momura momura oo noare town aa, onyore omoiseke onde, kumbe iga anyore omoiseke omoguche, na omomura oyo nomoguche. Omomura oyo tamanyeti sobo gose mboguche, na moiseke tamanyeti sobo gose mboguche, banyora banywomanire aa. Ase engencho esere etarenge oo. Yokomanya ng'a moyega otakoretwe, momura atatebeti ng'a nkonyuoma are, Omoiseke amanywe ng'ai akonywa Omoyega omokorwa, obangwe. omoyega obangwe, Ochokwe. ochokwe, Na abagaaka, na abang'ina Batebe. bamanyete amairi ase akorete ki? Ase aberete, ase aigete. Bono kwanyora ng'a omomura onywomire, bono engaki ya rero ogochia gokana, babatebia ng'a aye intwe omanyete twanyomane kare, baimoka bagenda Nairobi. Gotera nkware korutwa ase moyega bosa. Goika kware gotwara emeaning Goika ng'a kware gotwara eng'encho ng'a Engencho yaye. kiarenge. Esimbore, esimbore ngoterwa ere, omoyega ki agoterwa? Naye nabori. Esimbore moyega ki agoterwa? Nyangi ki eria? Mono mono enyangi ekoenda Tari mono mono. Enyangi haki. Nyangi ki eria? Kogenda mabuta motwe. Ee. Esimbore ngwakoyarema. Ee, nere eyio, nere eyio. Esimbore ekoreta omoyega bw'omoiseke arokigwe, abanto gocha amo na kwegokia na naintwe twanyorire omo Omomura. Igo njare goterwa ande Ande onsi. onsi. Okore ogotera gwansoni ne ching'encho chiaye. Abagusii mbabwate engaki y'emeyega y'okwarokia abana na kobarusia korwa obogima obo gocha obo bonde. Engaki eyio yare koba rimo, naende kiere rimo amatera aye nabo agoterwa kera egento nabo kegokwanwa ekero ayio aerire. Baas, yaye tokonyaigwa. Ng'a kare kware konyora ng'a oyo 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 okorerwa esimba ore, obeire nyomba, gose nomomura, osokire. Omomura oyo kare respected, omomura oyo gako ga gasikire, omomura oyo nachie maguta motwe, omomura oyo bono obeire omosacha. Omomo oyo otaratererwa amorame. Nkwarenge omoyega oye? Nkwarenge omoyega oye? Ee. Nki akwanete? Nki akwanete? Aye aye abwo gotaka yaya, aye nkwamocha korama oyo oyo ochiete maguta motwe. Eyio ekegori ekiao nkeiyo, aye ganya, ganya ekiao. Bono naende ensimbori eyio bare korigereria ng'a mbarabwo bagende engaki eyio, bono abwo bonsi pi nabagisangio, batereretwe bono rimo, abwo bonsi bonsi nabagisangio batereretwe rimo. Oise goika gose na omoiseke, omoiseke ochiire nere maiso mpaka ochiire, osokire gocha, na omomura amorame, otararoka, otarachia maiso motwe, kei! Omoiseke nkomotebia kwarenge ng'a nintagete onyuomo gochia ase gete, iga arakorome. Kai kai kai, abwo kwamoramire, lakini bono rero, rero bono yarubanire yarubanire Banchete. yarubanire ase engencho mba bono simbo korende matera aito arenge oo. Igo Korende iga are emeyega oito orenge oo, yaito atebigwe. Emeyega mwachakire koreta nemiao. Ebisete, yebisete ase eria yaito ya kare. Omanyete monto tanya gotiga gento kiaye buna cha. Bono tokonya ko, go, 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 gosaberera korwa abande, korwa chicommunity chinde. Korwa ase ebisaku binde. Korwa ase ebisaku binde. Togotiga eye eyaito. Ekiagera kera engaki njabwate omoyega oye. Na ekero omoyega obeire kera omonto are komanya omoyega oyo nokorete ki? Nobete. Ekiagera emeyega aye yarenge ya kera omo, Ya kera ya kera omonto. Nabe omwana, nabe omonto omonene. Lakini omoyega oyo ninki obwate? Yaani ase ebisongo, theme, oyo ki orenge? Inki orenge about? Who was doing what? Eyio yare koba self explanatory. Tari Kera omonto amanyete ng'a yare konya kobekwa igo. So ekero ogocha omoyega omanyete nonya ninki okobogoria. Eh, to monto tare gocha moyega Giliati igo kende getaiyo koba. Eh, buna bono omoyega bwo- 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 bw'omonto Bw'omwana. akwete, omonto akwete. Eh. Eh, tori Omanyete tori abanto koimoka bo- abakwereire. abanto abakwerere, goika mo- mo- morente obokima, goika morente obokima ne chinyeni, bokobekwa abwo, abanto baria abanyene bache koyia. Igo momanyete ng'a omoyega oyo, nokabwate enchara, aba abanyene mbari koruga, ng'aki togokora? Omoyega bwo bwogotindeka, goika bare goika bakore ki? Oyio Goika bareterwe endagera. goika bareterwe Tari endagera, bono goika oisire ogosira. mwachaka ko gokora emeyega ye chindagera abanto bakoragera ase amakweri are yaya. Abanyene baria bakarire. Baria bakwereire bare koreterwa erongori, nere eye mwachaka buna bono tosangererie erongori. Erongori njare gosangereria, nigo yare koretwa. Erongori enyene boria erongori. Kwerende ebirari ebirandi na ebitono. Ebirandi biare gocha bibwate amanyinga, bibwate amabere, bibwate Kere Obokima bw'obori obokima gochia abwo. bw'obori gochia, eh, endagera yare koreterwa baria Bakwereire. basusubaine. Bakwereire. Re- Rero obino, buna Rero aria gochi ase kogenda okwereire. amatanga, kwamanya konyora ng'a Sabora aragera. rorochi buna bono naye iso asirete, kwamanya konyora ng'a naye bono gotokarabisha bae goto- goto- gotoa chindagera, Mwasariri bono ching'encho ne bono chingako bono aye ai ng'a naende nari moutete omochie oyo bono mo tokorosia endagera kabisa, ng'a abageni baito ngocha bare. Abageni abwo mbari korenta kende mpaka bono barisatiri omogaka obino. Barisati nonya ne chikorera bono, ochigocha nereso, chigocha mpaka mpaka omochie, chiacha korara oo, ng'a nko ng'a goika toragerigwe. Bono kwe ng'aki, bono abageni aba, bono okoragerigwa bakoragerigwa. Korera nchiabwenerete gocha. Aya. Chikorera ngocha chiarenge chiacha korara omochie. Chigocha eburu. Eburu, ek ekero omonto atindekirwe, nario are bare gocha. Omonto Ekero ba- ekero atindekirwe? Ekero atindekirwe nario bagocha, kare monto. Nari chikorera chigocha? Eh, eh, nari chigocha eburu. Eburu it means ng'a Igo bagocha rero korora omobere iga omobere onye nomogaka okwa, onye nomogaka okwa, Gose omosubati omogusii buna oino omonto akwa otindekirwe omanyete. otigatindekwa, amang'ana amanya kogenda ng'a nyarebe okure Natindekirwe. natindekwa. Bono mambia mwamanya gocha, ng'a naende nonya Nyarebe nabako nakwete naende Omoyega natindekwa. oye noerete. norete bono Chikorera chiamanya gocha. Ee, gekoera mbare gocha mpaka mbare gocha barore omwana obo okobanetie. Gekora torochie engaki eria kare bare kobeka ebuku rende, bono iga are eyagete ribu kiang'o, bono gekoba ng'a yaya, mbari gocha bache komorora inche ne chinsoni, na obosoku. Bono bagocha, ekero bono asoire nyomba, mambia, bono iga are nyomba, bono nyomba bono iga abisire, abisire agekeire, bono ekero bagocha bagoika aria bakore eburu baikaransa gochia aria bagamba gamba amang'ana abo. Nkorora bare. Okorera kwabo ng'a omanyete okorera koria ng'a Nkorera bare, nkorera ngotera barenge bare. nkorera barenge embera mpaka nonya ne chiombe chigocha nomanyete chiombe chiare korera chigoika ase embera chiabo ng'a chiombe chinde chia chia chiachaka goaka embera igoro Chimanyete aria buna egento kiabeire. kiabeire aa barwo bagenda. Bono bagochi gocha abamwabo gose abanto bamwabo nabo bagocha gocha magega bono bagocha komotebia ng'a pole baba. Bono nao bare omochie aa, torochi bono oikire. Naende kare omo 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 omosubati okwo okwereirwe tare gokwania banto mpaka omoyega okorirwe, atebwe ng'a bono gwasokire isiko, Gwokomosibora. gwokomosibora, amanye go amanye gokora ki? Tari Amanye gokwana gokwania omonto. Tari gogokwania na koboko, Ase ki? gokwania na koboko tari gokwania. Richiko riarenge bo. Richiko riarengeo ng'a iga are bono iga are omochabu, nonya ogoesibia tari goesibia. Iga agocha gwesibia ekero ase atebiwa ng'a bono gwakorire ki? Bono gwasuboirwe Aye gwasokire. ribaga. Aye ribaga riogosoka Kori gochia gete enyenywe, Ee. omoyega gete okorwe. Omoyega okorwa bw'abanto baria bamwabo. Yabo. Igo Bamanye gosoka. omoyega, naki tware korigereria rero, igo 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 okorenga neki kiare go Ekiare gokorwa. gokorwa. Koreta abanto amo, Bagayana, bakurana, baerera eki babwenerete gokora. Ekero bamanya ng'a ing'o ogocha gokora eki, ing'o ogocha gokora eki, oyio omanya koba omoye, Omoyega. tari bosa igo. Mwanche omorikire bono buna ogetanga gosanga amo naintwe nabo gotoma enkwano yao goetera ase enamba egende togetabwa ase screen yao onyare gosanga amo naintwe otome ujumbe yaye enyenge omwanche omorigereria onyare gotogora ekero tokorigereria igoro y'emeyega y'omogusii Eyarenge gokorwa gati y'ebinto ebinge ebiarenge gokorwa naboigo, inki kiare gokorekana ase emeyega buna twachakire gosanga amo naye? Nabo gotobwate ensemo eria ya Facebook, Ndizi TV News Digital, naboigo ensemo eria ya YouTube omonche omorigereria, tonyore buna Ndizi TV News onyare gosanga amo naintwe ekero naende nabagaka iga bagenderete gotosoma gotosemia amange na gotomanyia igoro y'emeyega. Ekero togochia gokorera omogaka obino, ande ake eng'ana yao y'omoeneria eria orarue igoro y'emeyega y'omogusii goika bono iga, nereria eyeroro, nereria etaiyo. Bono tweochogania, kera egento nomoyega. Kera egento nomoyega. Yaani mpaka na abana bane mbakare ase gete ng'aki motagocha amo omoyega. Togende gokora egento omoyega. Yaani twatwarire ebiyega Omwana ogoeta esukuru Omoyega. omoyega. Omwana okogenda esukuru gose eform one omoyega. Yaani twatwarire ebiyega. Nintumie erieta eri. Bono omoyega igo obwate chinguru ase obomenyo bw'omonto, in your behavior, patterns of behavior and your maturity. Omoyega igo ore go play a very big role. Ebi ebiarure oo naki nakwanera egesongo oyio. Mpaka omorigereria aigwe. Ee bono. Tari inche bieka. Biarure oo, emeyega eria yabwate. Eng'encho ase obomenyo bwao bono Rero teiyo. yakeire. Emeyega ero neye ebinto eyende bange mbari gochia. Torochi? Mono mono emeyega yabeire aa bono eye chibesa. Ee, bono Eye eye chibesa chibesa. ng'a ng'a bono ekero kwarangeria abanto igo omanyete kwarikire akarube na akabesa Abanto okorentera. bache, Abanto bache bakorentera bache akabesa. bakorentera akabesa. Bono eyio nere emeyega bono yabeire emenge. Twaturubaniri. Eyakare njabwate mang'ana abesa, eyio nemeyega Twaturubaniri yogosasima. oboyega. Twaturubaniri oboyega. Omogaka omogabo, Yes. gokorera. Gokorera, abanto baminto tiga to- to- toiranere emeyega eria emekoro, eye yare ko- kotobeka amo, yare kobeka abagaka amo, Rero emeyega age egokorwa nekegori egeke, abagaka bono na abang'ina mbari komanyekana, gekoba ng'a tiga barabwo emeyega eyio yabo, inde na abanto abakoro, intwe bono tokorosia emeyega yaito. Emeyega ya bono bono na eyo yogotebana ng'a chi chi eke tokoroka ng'a ng'a merry go round, nere emeyega, twamanya goteba ng'a ng'a bono ng'a rero nonyarebe togochia, togochia koragera omoyega, kani ne chibesa chigochia gokora ki? Chigochia gochangwa ororo. Bono rero emeyega eria boronge yarenge ya kare yogoikaransa na korora ng'a ebinto biarenge kare, rero teiyo. Bono eya rero yabeire. Obino tokorera ngo nomoino oyomo. Omoyega ki twabwate? Nyangiri sao yaye. Etwanywe emeseke emiomo, ko namaroro are nyongo. Enyangiri sao yaye, nyangiri sao yaye, Twari meseke emiomo, na amaroro are nyongo. Enyangiri sao yaye, enyangiri sao yaye, Eng'ai omonwa omuya ore okorusia marurongo. Enyangiri sao yaye, enyangiri sao yaye, Abanto baito mbuya bare. Enyangiri sao yaye. Abwo nao abang'ina bakoiririata bono gochia Enyangiri sao yaye, omogaka ochire nyomba. Enyangiri sao yaye, oborai bwachire seito. Enyangiri sao yaye. Asante sana omwancho omorikoro mbuya mono ase ogosanga amo naintwe rituko riaro twasaumirie amange ekero twarigereria igoro y'emeyega. Goika naende engaki ende ime y'omoroberi omanyekanete buna chingekero chi'omogusi omwancho omorigereria Omanyekanete na tosanga. chingako chinyigekero noboroso bw'omogusii. Obino nyamba nomosoro kw'omoguche bono anchande iga. Omwancho omorikoro mbuya mono tobane engaki ende eterane inche nkorokwa Vincent Onyancha ntwarenge nomogaka. Obino nyambane. Alexander Mugabo. Eanche bwanchwe.